Hanta tudoù, ba koulz an diskar-amzer e poent dastum kraoñ a bep sort, tokoù-touseg ha kemeso. Evit bezañ ekipet mat omp deuet da welet herie Isabelle ba Karnoed da diskiñ ganti sevel ur banner ozilh. Allez Tanguy, tan dezhi! Hanta Isabelle, Ma déjà? Mat-tre. Bon, prest out diskwel demp penaos eo ur banner? Ba ya. Tout ar re-se vo implijet evit sevel ur banner. Ya, ya, ya. Moen zo sevel ur banner, tresañ ur banner gant til meken, petamant gant Gant haleg, ya, ya. A-hend-all zo moaien d'implij evel-just ozilh kwa. Pezh a gont eo enfin, evit tresenañ war-lerc'h e ret kaout traoù fin war ha plegus kwa. Ok. Han da gomañs gant kraou kwa. Ok. O banner a-mos vo, vo get gant kosteennoù. Ya. Ha o c'heller ba c'hreiz Ya. hag daou U Petamant o c'heller ivez, dehel-nañ. Amañ zo o skloum. Tangi, sell, deus an dra-se, him beket an dra-se, prest eo warnon gouvezañ penaos vo gwelet. Nen kemeret vez da gomañs ya, un tev mat benn oc'h ar c'helc'hioù quoi. Ya. O gontell. Ya. N'en deus ket ba vez vez gwelet ar c'hadege e soup war. Ok. N'en lak venañ tranquille war quoi, de bleg. De reiñ ur stumm dant. Vit ne dorfe ket quoi. Comment se vez kentoc'h pa vez kouet an deioù? Da lâret eo miz Here. Miz Here. Hez de comment de préparer au, au sort biseau quoi. Ok. Oh, mais te war men on ket plar digourdi. Hein. Oh mais tout de alors au banc. Ya forzh penaos, se vo pa, pa foñs ar bann. Vo ket gwelet dre chañs. Ya, ba, moaien zo troc'h de vat. Ah, me zo endormi mod. Vo moaien d'implij ar c'heller-se barzh, barzh de hañv quoi. Ah ya, ok. Moaien zo ple hor a-mos evit kaout mur nerzh quoi. Hag a-mos o prest devant. Oupla, digar. Prest pe kaje. Bremañ just war evit nom jom fe brav. Ram vont d'or un dra n'eo ket dre ret, met me gav gwelloc'h. Me stag anezhe gant, gant houarn, quoi, un tamm houarn. A vize rañ un toull hag a dreuz dre amañ, quoi. Ya. Evit lakaat un tamm hor gern, quoi. Ya. Ha stummadurioù pe stajoù a roez wech an amzer da diskiñ Ya, pad un diskar-amzer ha pad ar goañv. Ha pegeit amzer 'vez sañset evit sevel ur banner, Ba, ur banner normalement, a-bezh? war-lerc'h un devezh zo o banner komañset quoi, gant pep hini. Pezh zo moaien, met n'eo ket ret, zo moaien dit dibluskennañ quoi. Kar alies ha ar preñved ar plusk. Ah, Tre ar plusk hag ar c'hoad quoi. Nen bremañ pezh a gont e stag anezhe just war Ya. ha ramvont d'or an dra-se. Ah ya. An ozilh n'en bet tapet ar brankennoù hir quoi. Tenn dezho ha war-lerc'h nen kes dezhañ. Aesoc'h eo. Ya. Ha nen just nen ret eo lakañ ba ba c'hreiz. Ah ya, ret eo, ok. Ya. Troiñ un tamm. A-mos risko ket. Nen just a-mos. Ha nen e lakez nañ tre da ziwec'h. Hag e lakaez da zaouarn a-mos. Ya. N'en ha krer tout a war-lerc'h da vizied ban traoù. Ya. Ha nen Ah non. dousik dousik diouzhtu santez ha mur deus un tu e bouezez war an tu all. Ster mont Bravo pelloc'h. dit, hein. Ya, mat-tre Clarisse. Ah bah cool. Ya, ya. Pezh gonnen e lak an koad, un tamm koad aze de viz soup, vel un tamm lêr, quoi. Faut ket tenn ar blusk. Ret eo Ah ya, en tu all. Ya, D'accord. ya, ya. Gant al lagad-se, vez dac'het ar kosteennoù. N'en pezh maeri vihan ne chomo ket mat ar c'hosteennoù barzh quoi. Tu sais? Ya. En tu ma vo gwelet ar blusk. Ya. N'en tro-dro de unan ha kes war daou. Ok. Ha boped, ya, ba ya. Hop. N'en tro-dro de daou. Ya. Kes bremañ ahat. Voilà. Ya. Ha kes berzh. Ya, ya, mat-tre. Dindan. Non, Dre amañ. Mais ya, ya. Ha bremañ tro-dro de hem. Mat-tre. Ba fin tout, ba zo moaien dit koeñs non. Bon, gouet an daou du, bremañ. Amos vo tapet, ha koeñset vo amañ tout ar c'hosteiennoù. Hamvont de lak Peter ba bep tu. Ham de dap tamm koad kraou bopred. Kraouhas. Mais moaien zo tap kistinier quoi. Dibabet vez un tev deoc'h. Vese. Un Amos quoi. Amos zo brav. An un gre Amos dibluskenañ quoi. As. Ya. Ret eo lakaat fin ba, ba beg quoi. Ok. Ham lakaat ba lagad aze. Seul. Ha a-wechoù, a-wechoù dor. N'en pas kaout aon ma dor e ba adkomañs. Met deus talek ar poent fo get ar c'hosteiennoù fo astu. Ya, ar vo partit, vo lañset ar bann quoi. Ret eo un daou du kaimant mi mod normalant quoi. Seul. Ah. Ah bah voilà. Ça Setu, torret. Ya, n'om gaor ha. Ha goude-se n'eus ket dem penaos stagañ ouzhpenn-se, puis e vefont stagot Ya, gant gant ar peurrest goude an ozilh quoi. Donc pellken, Tanguy. Non, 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 non. lañset eo. Lañset eo. Ba bremañ han vont de, Prenez l'oignon. de ba dija de stagen eo mat. Ah ya, Ha ok. Gaze, se zo koad til deus a bloaz ivez, an un vez tennet an deioù kuit, vel just. Ha tap vez traoù fin vel parce que me touch ne a zo un tamm bin vel neut quoi. Ha pleg rain hep tor quoi. Nen ret eo koeñs mat a an tamm til ha dindan, a-us, dindan, a-us. Implij rez de, de zorn ban dindan de zehnañ tost quoi. O wech feus get div peter regen amos war-lerc'h zo moaien dit o an tuell. Dermat vez klasket echuiñ de damm koad e-barzh quoi. Hag amos war-lerc'h e troc'hez nañ. Nen lec'h feus echu, ben c'hallez adkomañs. Pezh gant e dermat sterdennañ, lakañ un tostañ posubl dezhi d'egile. Aet eus komañsat de lakaat anezho a zo teoc'h-teoañ. Ya, ben seul vui hez pelloc'h, enfin, seul vui feus plas ben fin etre ar c'hosteien, e c'hallez tapet tammoù teñwoc'h quoi, ha hiroc'h just war. Me ra un tamm, enfin, pemp centimetr amañ ha war-lerc'h pemp centimetr cheñch a ran. Pa feus un dra bennak da mos, n'eo ket brav echunañ aze. Neuze e gwelloc'h dit troc'h amañ. Hag a-mos kar hindel ne vo ket solut. Ah ya. War-lerc'h neuze, pa 'mo get o centimetrad c'hoazh pe daou, ben tapi haleg. Ha war-lerc'h zo moaien da dap o zil dare. Gemeus 'vel 'vel ma get betek bremañ, dindan a-us, dindan a-us. Hag aze 'velañ hon beket aze ramañ zo hiroc'h 'vit ramañ kwa. Neuze e desidañ da zont war ma c'hiz. 'Vel un hanter-dro kwa. Ha war-lerc'h e adpartiañ. Neuze gemeus un dra ouzhpenn. Ya. Ok. Hag a-mos war-lerc'h bremañ e ran 'vel oa sañset da vont raok. Ok, ya, gwelloc'h hañ. Mais bevo un tamm bihan muioc'h dija. Ha tamm-ha-tamm, dre forzh hor mont ha dont a-mos o wech dre vare, eh ben e kargo muioc'h-dañv e vo aze, ha a-benn fin e vo tout an traoù sañs. Ha mi mod 'ban daou du. Pezh a gont eo pas pas lakaat traoù fin kreiz-tout, enfin ma ma feus komañset da lakaat traoù gros, ben dac'het gant ar memes muzul quoi. O wech 'feus preparet d'am koad, ben zo em ben div pe teir eurvezh c'hoazh quoi. Ben echu non ha pa fo echu fo un dra mos quoi. Ya. On ban ur ramos giz quoi. Donc gwall bell ha surtout da livioù a zo bamus. Isabelle, mil trugare a c'hallan lâret dit evit tout se peogwir emañ ur banner n'eo ket peurachuet mais Ya, ben bremañ 'feus un tamm labour d'echuiñ, pell. Ya, setu. Faut que met echuiñ, non? Ya, hag e rin. Merci bras dit. Mann ebet. Ha kenavo a wechall neuze. Ya, ya, gant plijadur. Keno, Tulou.